The following programs were documented in this video during Luther Kobban Alele 2001. One of them was Miss Wood or Miss Flower. There were seven schools were participated in the Miss Wood contest. Each school will come up with their own presentation regarding the name of the flower and their purposes. They will also explain the importance of the flowers or each flowers. And those who were participated in the Miss Wood contest, Marshall Christian High School, Rita Christian High School, Laura Full Gospel High School, Marshall Island High School, Arema University of the South Pacific, Assumption High School, College of the Marshall Islands. The other part was documented during that day. It was Battle of the Band. In the Battle of the Band, there were only two bands were participated in the event. These are Mellenañ Band and Ḷadikin Ioon Errā. These activities were took part at the Harari Complex on September 2001. In addition, the opening ceremony was kicked off with floats, speeches, Miss Wood, and Battle of the Band. And at that time, there were 13 canoes were participated in the race. The race was sponsored by the Marshall Island Resort and the WAM program. Finally, the other activities were took part during that day. There were food demonstration and health fairs were conducted by the Ministry of Health. And there were other clubs who were joined during the Luther Kobban Alele. All of these activities were took part at the weather station in Delap. And at this time, all the activities during that day continues. Was the canoe race. At that time, there were 13 canoes were participated in the race. And this race was sponsored by the Marshall Island Resort and the WAM program. Finally, the other activity were took part during that day. There were food demonstration, health fairs, that was conducted by the Ministry of Health. There were other clubs who were joined during the Lutōk Kobban Alele by selling food, handicraft, and weaving demonstration. All of these activities were took part at the weather station in Ballard. Juon iiō jiroñ eo ej jijet ej kōn Wūlej Ḷōmṇak ej Miss Wūlej. Jouj im kōrwānene tok ñan ioon stage in Miss Wūlej, Full Gospel High School. Open inviting. Naan ṇe an Lutōk Kobban Alele ilo iiō in ekāāl ej ba, Iden wōṇāān wōṇāān. Ij itok bwe in kōmeḷeḷe kōn wūt wūlej. Wūt wūlej ej meḷeḷe ṃakūt wūlej in Ṃajeḷ. Ej ṃōttan aolepen men ko kōn aelōñ kein ad. Wūt wūlej ej wūt eo eṃōrtata iaan wūt otemjej im ekkā an kōrā in Ṃajeḷ ḷōḷḷọte im kōṃaḷọk irooj im aḷap ro aer ilo aelōñ kein aer. Wūt in ej make wōt im mejwōjwōj iaan wūt ko ilo Ṃajeḷ in im eḷap an ṃae. Ejjab jerbal wōt ñan wūt wūt, ak ej bar jerbal ñan ajri ro rej kab ḷotaktok ñan aer tutu im meidik kake. Eḷaññe ajri eo ej ḷaddik innām enaaj eḷḷōj kōnkōn. Im eḷaññe ajri eo ej ledik enaaj ellej kōnkōn. Im ej bar jerbal ñan eṃṃaan im kōrā ñan aer ekkapit im kāre ippān wānō im kapit bōraer im ānbwinnier. Ekwe, ewōr bwebwenato kōn aolepen wūt in Ṃajeḷ in. Bwebwenato in ej itok jān aelōñ in Kuwajleen. Im rej ṇa etan bwebwenato in kōn wūt kein otemjej ilo Ṃajeḷ in, Ledik Ro Ioon Wōrọọr. Ak jemaroñ ba, an leddik raan mier tamier. Im raar pukot wōn eo edeotata iaan wūt kein otemjej im ḷak loe leddik in raan kōṇṇat ear nōṃba 1. Nōṃba 2 ilo deo ear leddik in raan Ipilomar. Im eo kein kajilu ej leddik in raan wūt wūlej. Bōtaab ilo ña ij erradikdik ej wūt wūlej. Ṃanit kein ad rej pedped ioon men ko bwinnid ilo aelōñ kein ad. Bōtaab ilo meñe wūt kein ruo raar nōṃba 1 im nōṃba 2, ak ilo erradikdik im ṇattata ej wūt wūlej. Men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool. Ekwe ilo tōre in, ḷadik in ioon errā ej pojak itōn kōjañjañ ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Im ilo kōtaan in im rej baj wanlōñtak wōt im jino kōppojak dikdik. Ṃoktata leḷọk juon kaṃṃoolol eo ñan RRE im kōn aer kar letok ijin bwe jen maroñ kōṃṃane ṃakūtkūt in ad ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol kōn jipañ ko aer reḷḷap im aolepen ro me raar letok peier bwe jen maroñ kōṃṃane ṃakūtkūt kein ad ilo jọteen in rainin. Koṃ rej jab ṃōttan wōt Lutōk Kobban Alele 2001. Barāinwōt kaṃṃoolol ri-odu ro an kōrā im raar jutak ilikin leddik rein nejid im kōpooj er ñan aer maroñ ṃaantak ilo jọteen in, aolepen Miss Wūt in Ṃajeḷ rein ñan ami meḷeḷe wōt ak leddik rein, kōrā rein jined raar kobatok ippāer im raar jipañ er. Ekwe, koṃ jab meḷọkḷọk bwe ṃakūtkūt kein renaaj, jet ṃakūtkūt ko me renaaj bar kōṃṃan ilo raan in Bōḷaide im Jādede. Renaaj kōṃṃan ilo raan in Bōḷaide im Jādede, kōn men in koṃ jouj im aolep im kabwitok im lo aolepen ṃakūtkūt eṇ ej lōñ jān kōjañjañ ḷọk eok dikdik ko im doulul ko kajjojo renaaj kōṃṃani, im enaaj bar lōñ demonstration ko ak ṃakūtkūt ko ikijjien kōmmeḷeḷe ikijjien ami ṃōṇōṇō ko kōrā ro renaaj itōn kōṃṃani, āinwōt ad wōj jeḷā ke ṃaat eo me adeañ ilo jọteen rainin ej iden wōṇāān. Kōn men in kōrā ro jined renaaj pād ippād ilo raan in Bōḷaide im Jādede im kōmmeḷeḷe ikijjien kajjojo ami ṃōṇōṇō ko im kapeel ko jet im rej kōṃṃani. Ejja ilo tōre eṇ wōt, ilo raan in Bōḷaide enaaj lōñ juon float, ak float ko renaaj kōṃṃan. Im enaaj lōñ float ioon āne, float ko ioon āne renaaj, miss ro renaaj lōñ aer kajjojo float. Aolep high school ko eo me koṃ naaj lo ilo, koṃ ar lo, koṃ naaj lo ilo, enaaj lōñ aer float ilo raan eṇ, ilo raan in Bōḷaide. Im koba ippān ro reṃōṇōṇō in kōṃṃan aer float, im kōṃṃan im kaiboojoj rainin ak raan in, raan eṇ an ṃanit in ad. Ṃanit ko im kar kōjjeḷọk ro jibwid im jiṃṃaad kaki, kōn men in jouj im jiṃor naaj koba ippān doon im kōṃṃan im kaiboojoj ṇe ilo raan in Bōḷaide im naaj Jādede. Program kaṇ kōn naaj ḷap aer eṃṃan im aetok, enaaj ruo raan aetok er. Naaj ilo Bōḷaide enaaj lōñ float in jibboñ ioon āne, ej miss ro im public, im ilo ṃaḷo ṇe adeañ, enaaj lōñ float ko im kōrkōr ko renaaj kōṃṃani. Im kōn men in ej juon raan eo me enaaj aiboojoj, ejjab ioon āne wōt, enaaj ioon meto ṇe. Im elōñ iiō ko koṃ ar lo aer aikuj kōrkōr, koṃ kijoñ lo jejjo kōrkōr, ekwe naaj ilo tōre eṇ aolep kōrkōr renaaj pād ippān doon im tōpñōl renaaj pād ippān doon im kōṃṃan meto ṇe im kōṃṃan ṇe raan eṇ an ṃanit kein ad. Barāinwōt naaj ilo raan eṇ wōt, āinwōt aō ba ālikin naaj float kaṇ, kiiō naaj itok miss ro im bar kōṃṃani kōmmeḷeḷe kein im bōlen naaj tipdiki ḷọk wōt im kōmmeḷeḷe kein. Eḷaññe renaaj kōṇaan tipdiki ḷọk wōt, renaaj tipdiki ḷọk wōt ṃakūtkūt kaṇ. Ak meḷeḷe ko ikijjien ut kaṇ me rej itok ikijjier, ikijjien jikuuḷ ko aer. Im naaj ilo raan in Jādede, enaaj aolepen raan eṇ ej kōṃṃan aelōñ kein ko, enaaj lōñ barāinwōt kōṃṃan ikijjien kōjañjañ ko, eọ ko, kōmmeḷeḷe ikijjien men ko jej bwilin. Im ñan ro rej ḷap, ekwe enaaj lōñ jāān im jāān tōñal kain kein. Im lōñ bar ṃōñā ko rej, aijpitōñ ej bōk kuṇaer ikijjien kwaḷọk ṃōñā ko reṃṃan ñan ānbwinnier. Im barāinwōt enaaj lōñ aikuj kōrkōr ilo raan ṇe kōn men in ñe koṃ ar jabwe ami kar lo, ak koṃ jab lo aikuj kōrkōr ilo ṃakūtkūt ko ṃokta, ekwe enaaj lōñ tōre in. Ekwe, ilo ṇa, ekwe an kobban ḷọk im kiiō inaaj leḷọk ṃōk ñan team e an Ḷaddik in Ioṇare bwe ren bōk stage e. Jouj im letok juon kabbokbok ḷap ñan Ḷaddik in Ioṇare. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program ṇe ad eñ. Im ṃokta, leḷọk juon bar kabbokbok āinwōt jej jino mejḷọk kabbokbok kaṇe. Letok juon kabbokbok eḷap ñan ḷaddik in. Ekwe ilo tōre in, jenaaj kile RMIUSP, Miss Kilnat. Ej baj itok tok, jekōṇaan leḷọk ad kaṃṃoolol bwe epād juon iaan lerooj ro ad ijin, Neimata, lerooj Neimata bwe epād ijin. Ej leḷọk juon kabbokbok ñan Miss Kilnat. Iọkwe koṃ aolep. Ekwe, ṃoktata ikōṇaan kile Irooj Jemedwōj ilañ. Ikōṇaan maroñ jipañ kōj ilo aikuj. Ilo etto im etto, ṃokta jān an armej jibadektok ñan aelōñ kein ad, ej ṃōttan wūt ko me raar jukak im ejaake juon aelōñ. Ejjab kanooj in jeḷā ñe ekōṇaan an kar wūdi eojet ilo aelōñ kein. Rej ba ke ear jotok ioon ae ko, kōto ko, ilo kọọk ko rej ekkāālel ilo laḷ. Men in eddek kein ṇa maroñ aelōñ kein. Men in eddek ko im ine ko. Ineer, ekoba im tōḷḷọk. Rej ḷōmṇak ke ej kein jibadektok kōttōpar ko an Ṃajeḷ. Tōḷḷọk, wūt in ej aetok ḷọk im 10 ne aetok. Bōlōk ko an 28. Im ilo ituilaḷ in bōlōk kein ewōr wūt ko me ak rej kūri wūt ko aer. Ej wūt eo me elukkuun bwebwenato ioon tōḷḷọk. Ewōr an būruot ko etan in Lippidik, Lippidik. Ekwe, wūt kein ke, kōj ri-Ṃajeḷ, jej aikuji ñan limen kūrae, katutu ajri ro nejid, ṃokta jān ālikine ḷotak. Uno mejān kilo. Kōjerbal ñan joor in ṃōko ṃweiṃwed. Im ṇe wūt in rej moe bwe en kōṃṃan maroñ. Kōkāāl ko an ri-Ṃajeḷ. Lippidik in ke jej moe im likūt ñan bōrad bwe kōj ri-Ṃajeḷ jej ba enaaj aetok ḷọk ilo ḷap an kilmeej. Ekwe, ej itok ñan bwebwenato eo. Miss Kōnnat ear win juon beauty contest eo ñe aolep wūt ko ilo Ṃajeḷ raar jāde iṃaan mejān likao in Ṃajeḷ ro ilo juon iien kōn kōṃṃan kōn naan ṇe rej ba deo an likatu. Kōjerbal eo ilen aolep ledik ro ilo kajjojo wūt ear kūri er im raar totok jān raan aolep wūt ko. Wūt ko rej kōjro, Kino, Kio, Lukwe, Kineme, Wile, Marḷek, Pied, Markinen Jojo, tata kōnnap. Ear ba, men kaṇe iaan kōnnap eṇ. Tuatto ṃae, tuatta ṃae. Jijettok ije. Im ke ña iar jijettok, iar tok jān ut eo Utū. Ejjeḷọk iien aō itōn jijet bwe eṃṃaan ro ak likao ro ilo aelōñ eo raar maroñ tok im rere kake ña. Raar dāj bōra, raar jọujin nuknuk ko aō. Im raar kalōk juon pā ñan juon pā, im ña iar rejet. Im eñṇe kwōnaaj lale ut ṇe, imen ut ṇe. Kōnnap. Kwōnaaj lale ke, ḷalem ṃōttan juon. Ejako rejet, ak ḷalem ṃōttan juon, kōnke ejako nuknuk ko an, ejako rejet. Eñin aolepen in, koṃṃool. Kōnono im kaṃṃoolol jọteen in. Ekar jino kikilọk, ekar jebarriklọk. Ej lukkuun bar letok e. Ekwe, kiiō epojak juon iaan miss ro raar pojak ñan jọteen rainin, jenaaj kile Miss Kajro jān Assumption High School, letok juon kabbokbok ḷọk. Iọkwe in jaar jota. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan leḷọk juon kaṃṃoolol ñan Irooj ilañ. Eta in Mimi Kabbale, im ña ña juon rijikuuḷ in Assumption High School. Ta meḷeḷe in kajro? Kajro ej juon naan eo im ekar itok jān naan ko ruo, kaj im ro. Kaj ej juon men eo ear pen ak eḷak kaj eo rōkaṃ pidodo. Uwaan joñak juon ṇae eo ear pen jinoin. Enaaj ḷak wōtlọk jān ra eṇ, enaaj ḷak kaj ñan laḷ eo rōkaṃ pidodo. Kaj eo ej āinwōt kōj armej in aelōñ kein. Ilo ad pād ippān doon, enaaj pidodo ñan adwōj jerbal bwe en wōr tōprak. Do, ta in do? Do ej juon takin etto eo im ej kōṃṃan jān ebbọ. Do in ej jerbal ñan ad lutlut maño ilowaan bwe kiiō en pojak ñan maroñ kōṃṃane ñan bwiro. Ilowaan do in, eḷak koba elōñ men ko, kiiō eddo an tōprak juon jerbal. Uwaan joñak, kōj armej in aelōñ kein, jeḷak pād ak koba ippān doon ilowaan do in, kiiō eddo ḷọk ad naaj jerbal bwe en lōñ tōprak. Do eo ej bōktok kōjwōj kajjojo bwe en pidodo ad kōṃṃani jerbal ko an aelōñ kein ad bwe en lōñ tōprak. Kajro ej juon wūt eo im ej itok jān aelōñ in Naṃdik. Ijo im jikin aolep men ko im iien irooj ro ak lerooj ro an. Kajro ej juon wūt bwidro im āinwōt ami epañ lo utiej television. Ej juon iaan men ko ṃwiin irooj ak lerooj ro. Ṃanit eo ej irooj ro ad. Wūt in ej wūt in irooj, wūt in kailar, im wūt in kōṃanōk. Kailar ej ñe juon armej ej reiḷọk im loe wūt in juon rūtto eo ej wūtik kake. Ej kōkāāl ke armej eo ej juon lerooj ak irooj. Meḷeḷein ke jej aikuj kiiō kōṃanot iṃaan mejān ak iturin. Kajro ej barāinwōt wūt in kapelpel, katte im kōmālōt. Ilo ṃanit in Ṃajeḷ ñe juon irooj ej loe ke eṃōj ḷọk ilo mour, kiiō ej iien an jitōñe juon eo enaaj ilowaan ṃakūtkūt bwe en bōk tūroon eo an ak taitōl eo an. Wūt in ej jerbal ñe irooj eo enaaj kāālōt eo bwe en bōk jea eo an. Im ilo an jitōñ armej in, ekkar ñan kōmālōt eo, bwe eo im irooj eo ear kapelpel e kōn wūt kajro in, en jijet ilo jea eo an irooj eo, im e eo irooj eo ear kappeiki ak leḷọk maroñ eo ñan e. Ilo an juon ri-Ṃajeḷ lale ak ereilọk im lo wūt in, e eo enaaj jeḷā wōn e im kab ia eo itok jān e. Kajro ej ṃantin aelōñ kein ad. Jej kapidodoiki juon jerbal ippān doon bwe en lōñ tōprak. Koṃṃool. Ekwe ilo tōre in jenaaj letok ñan jọdik lejmour bwe ren al ñan kōjeañ bar juon im ruo al ñan ro me raar baj ruṃwij tok wōt. Ekwe errā rebar pojak kiiō ñan al ñan kōjeañ juon im ruo al. etke? Ekwe, kiiō jej roñjake ñan ad kūrtok Marshall Islands High School, Miss Woody Lomar. Iọkwe koṃ aolep. Eba eñin Woody Lomar, ṇa ilo Marshall Islands High School. Ijoke eḷapḷọk an kōto marok ilañ im wānōro ilo an eddek ilo aelōñ kein. Wūt in ej eddek ijoko rekāke im kokoke. Ḷọk an eddek ijoko remarmare. Eñin raan ṇa etan Wūt Ilomar. Āt eo juon wūt wūtwūt. Kōnke ebar ejjeḷọk wūt erādikdik im wōt wūtwūt. Im ebar ejjeḷọk wūt joñan an mālō wōt Wūt Ilomar ak wūtwūt. Kōnke wūt in ej wūt in kailar aolep remaroñ tōlke ak rioke. Kōnke ej wūt in reel, reel tok ijellọkun wūt irooj ro raar wūt aer wūnin. Kōnke ejjab wūt in kairoojoj, ekkar ñan ṃanit ko an rej wūt in karuwainene. Rainin jemaroñ in ba wūt in aer. Tokjān im aorōk ko an wūt in, men ko leen wūt in rej jerbal ñan pālpāl, tọọlej, aenōknōk, kōjroñroñ im wūlọk. Jej ba kōṃṃan ṃani kake ilo ad rūtto im iakake kāān im ḷā ko ren jej jerbal ñan eok, ña, tua, doon, jea, wōrwōr, kane im etan. Kilen in okar ñan wūlọk im to. Kwōlōk ko kwōlōk in rej jerbal ñan bubuñ, deele im wūlọk. Im koṃ jeḷā ta? Kein bweer eo an irooj in Rālik, Wūt Ilomar. Plikin, enaaj teiṃ ṇe ej limōk aolepen ṃakūtkūt ko ad ilo jota in rainin. Bōtaab jaar meḷọkḷọk bwe aolepen ṃakūtkūt kein renaaj bar kōṃṃan ilo Brian Choir in Jānere, im enaaj bar kobatok team ko raar jab kobatok ilo jota in rainin, koba ippān Miss Woodrow. Kōn men in, koṃ ṃakūtkūt enaaj ejjeḷọk oṇāān, ak koṃ ṃakūtkūt ilo ippān doon ilo Brian Choir in Jānere. Jān aolep jutak im naaj kajjitōk ippān jọdidik ñan jọdidik bwe ren tōl kōj ilo national anthem eo. jutak wōt. Ilo iien in naaj kūrtok Reverend Jude Samson bwe en bōktok naan in kōtḷọk eo an jibboñōn in. Reverend Jude. Eo jar ke im kweilọk in aṃ ej juon laḷ ñan kautiej ṃanit eo aṃ, aolep laḷ eo raar kilen kab wāween kab iaḷan kōttōpar kab defense. Kōm ilo aelōñ kein iaḷan kōttōpar eo aṃ dein ṃanit eo an aelōñ kein. Kōmij anjọ kake, kōmij buñbuñ kake, kōmij jeḷāḷọkjeṇ, kōmij ṃweiie kake ṃanit in. Kein karuo, kwōḷak kar kōpooj bwe en tok naan eo aṃ, naan in lọmọọr kab iọkwe eo aṃ, kwaar kōpooj aelōñ kein kōn ṃanit in. Bwe en pedped eo ak naan eo ej wānōk gospel eo aṃ kake ñan aelōñ kein 144 iiō ṃōttan rainin. Rainin eṃōj an kiiō in kab rein ra eo an rainin, kab rein rej jerbal ilo rainin, kab Alele ñan kōpooje bwe kōmin bar jepḷaak kiiō ñan ta in ṃanit kab ṃanit in ear tok jān ia. Ejjeḷọk juon elōñ Anij confuse aelōñ kein aṃ Anij ak rainin kōn ṃanit in. Elōñ lukkuun ṃanit, elōñ artificial ṃanit, im men eo en kiiō kōmij jar im kajjitōk kake bwe irooj rein aṃ ren loḷọkjeṇ kab kapeel ilo lale ta eo rej joḷọk kab ta eo rej bōke, im jeḷā bwe armej ren mour kake. Kiiō in aṃ barāinwōt ak aolep ri tōl ro ilo aelōñ kein rainin. Āinwōt aṃ jeḷā ke ṃanit in aṃ ej Defense Department eo an aelōñ kein eñin. Kein karuo, ej pedped eo an gospel eo aṃ. Men kein ruo reban jipel jān doon ak kajoor eo aṃ ej waḷọk jān ṃanit in aelōñ kein. Im ij jar im kajjitōk kōn epepen in ilo 2000 in bwe en meḷeḷe ta kein kōmij kōṃṃane ilo jeḷāḷọkjeṇ ko kwōj letok kab maroñ ko kwōj letok. Kōjeraaṃṃan aelōñ kein kōn ṃanit in an. Im ejelōt aolep armej, ejjeḷọk juon eḷap ilikin. Kōn wāto ko aṃ, āne ko ānem, bridge ko aṃ, ej pedped eo aer in ej ṃanit in aelōñ kein. Im ij kaṃṃoolol eok kōn rein kwaar kōpooj er bwe ren bar juon alen kōjepḷaak aelōñ kein ñan ṃanit in aṃ rainin. Likao im jiroñ rein jidik rein wōj im raar jutak kōn float ko an rainin. Ren signify ke juon ak ruo wāween ṃanit eo kab aorōk eo an ṃanit in rainin. Kōn kajjitōk eo aṃ in kiiō kōmij ṃokta kōmij kaṃṃoolol eok kōn ṃanit in aelōñ kein. Kab men ko ej bōktok tokjān mour ko aolep jān iien ñan iien. Values ko an family barāinwōt rej pedped ioon ṃanit in. Im āliktata naan eo aṃ im naan in mour eo aṃ ej barāinwōt pedped ioon ṃanit in. Kōjeraaṃṃan aelōñ kein, irooj rein an aelōñ kein, aḷap ro an aelōñ kein, kab kōrā ro an aelōñ kein, ro me rej un jān ṃanit in ilo jabdewōt wāween. Āliktata rein rej tōl kōmeañ rainin ilo government in an, president in an aelōñ kein kab speaker rein ruo, kab aolep likao rein wōj, kab lead kaṇ ej make wōt ilo Nitijeḷā in ñan karōk kab kọkoṇ ṃanit in aelōñ kein ñan mour kein rekāāl. Kōjeraaṃṃan rainin an aelōñ kein kab ṃanit in aelōñ kein kab purposes ko an aelōñ kein ilo ṃanit in aer. Kōmij jar im kajjitōk ilo etan Kraist eo ear juon ḷaddik in ṃanit, ear tōmak ilo culture im mour āinwōt juon armej ilo tōre in mour ko an ilo kanniōk im bōtōktōk. Ilo etan kōmij jar im kajjitōk. Kōjeraaṃṃan bar juon alen kōmij jar im kajjitōk kōn rainin kab wūnin kweilọk in aṃ rainin kōn ṃanit in aelōñ kein. Ilo etan Nejiṃ Jisōs kōmij jar im kajjitōk. Koṃṃool wōt. Amen. Ṃool, jouj im jijet. Jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program ṇe an jibboñōn in, im ilo iien in, eo emān ej bōktok kadkadin iien in ej juon iaan board member eo an Alele. Kajjitōk ippād wōj bwe jen karuwainene tok Mrs. Ain Katuwa. Koṃṃool, Master of Ceremony. Jibboñōn in rainin, rej bar kaṃṃoolol Irooj Ḷapḷap Jemād eo ilañ kōn juon raan eo eṃṃan kōj maroñ in kobatok im roñjake ta aorōk eo an rainin. Im ij jutak ijin ilo etan board eo an Alele kab management eo an ñan ad kautiej aelōñ kein kab ṃanit kein ad. Inaaj kile President KCIA āinwōt, member in cabinet eo an, speaker im vice speaker eo an Nitijeḷā eo an aelōñ kein, Senator ro kajjojo an aelōñ in Ṃajeḷ im Ṃajeḷ eo, secretary ro an kajjojo ministry ko, irooj im lerooj ilo iṃōn irooj im aolepen irooj in Ṃajeḷ, aolepen aḷap otemjej ilo Ṃajeḷ in, member in diplomatic corps eo, ri-tōl ro an kabuñ, koṃwōj aolep koṃ ro koṃ ar kweilọktok ilo iien in, im aolepen armej in Ṃajeḷ. Jej itok kiiō bwe jen maroñ in Ilo juon jerbal, juon jerbal eo epiyo, ej aikuj ilo juon in ilo idin. Idin wōṇe. Jejeḷā bwe jerbal in juon jaki ej ijjino kōn id eo, idin jaki eo. Im eḷaññe bwe en tōprak bwe en erom juon jaki im juon wāween eo elikio, ej itok wōṇāān eo an. Ej ejjet rainin kōn unin tōl in ej ba idin wōṇe im wōṇāān. Elutōk kobban Alele kōn ṃanit. Ṃanit ear jino jān jinoin kōṃanṃan laḷ āinwōt ad meḷeḷe. Ke ear itok gospel eo im jino, itok ear itok im ippān ṃanit eo kōn ke kar im plan ko me reban oktak. Jej jeraaṃṃan ri-Ṃajeḷ kōn ke jaar rūttoḷọk im rujḷọk im lo ke ear baj wōr wōt ad ṃanit jān etto. Im jejeḷā ke aolepen rein otemjej ilo aelōñ in Ṃajeḷ remeḷeḷe kōn ṃanit. Āinwōt ej itok in kōmeḷeḷeiki dein kab kwaḷọk ñan kakememej ajri jiddik rein kōn ṃanit kein bwe ren jab likḷọk ak ren maroñ in kajoorḷọk ilo adwōj ri-Ṃajeḷ im mour ilo aelōñ jiddik kein me jej jeraaṃṃan kaki. Im en letok in Jemādwōj ilañ. Rainin ej juon raan eo eḷap allōñ in im wiik in kōn ke elutōkḷọk kobban Alele eo an ri-Ṃajeḷ ñan kaḷapḷọk im kajeeded ṃanit ilo peḷaakin Ṃajeḷ Island. Ṃajeḷ Island ej aelōñ in ṃanit eo me jejeḷā kajjojo ej koba ippān doon ñan adwōj kautiej doon, im eḷaptata Ṃajeḷ Island ej aelōñ in kautiej kab aelōñ in iọkwe im aelōñ in jerbal ilo tōmak in kōjwōj ar tōtake rainin jān iien ñan iien. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōn ke imaroñ bōk jidik kuṇaō ijin ñan aō bōk āinwōt ke letok bwe in wōnṃaanḷọk im kwaḷọk unin tōl ṇe an rainin ke ej ba idin wōṇe, wōṇāān. Kōjwōj rej itok ilo ijin iṃaan mej rein wōj an Ṃajeḷ, ej mej bōtbokbok in ri-Ṃajeḷ, ej itok wōj jān bōrōkrōk kein me rej bar jerbal āinwōt ba idin bōrōkrōk, āinwōt ba idin ḷōḷō. Raar bar kōṃṃan jān ed ko me rej jino jān maañ, jān kimej, men kein aolep bwe ren maroñ in erom idin ḷōḷō. Im jej reitok ilo ioon wūlili kein an ledik rein wōj kajjojo, rej itok jān idin ḷōḷō, āinwōt ba idin wōṇe im wōṇāān. Aolep men ko rej ijjino jān maañ kab kimej im bar men ko jet, rej itok jān idin. Im bwe ren dedeḷọk, dedeḷọk im kwōn im erom juon jerbal eo ededeḷọk, ej itok juon wāween eo ilọkantok bwe en maroñ in erom naan idin wōṇe im wōṇāān. Inaaj bar kōjepḷaakḷọk iien in ñan MC eo, men in wōt ilo kautiej aolep rein raar kobatok ilo iien in, koṃ kanooj eṃṃool. Koṃṃool tata Mrs. Ain Kabua, koṃṃool kōn naan in kōmeḷeḷe ko aṃ ekkar ñan theme ṇe an rainin. Ilo iien in kiiō jen leḷọk ñan council woman eo ad ilo local government an Mājro bwe en bōktok naan in karuwainene eo. Im jouj im kobatok im karuwainene tok Mrs. Joban Kabua. Ṃoktata, ikōṇaan leḷọk juon naan in kile im kautiej ñan His Excellency President Note, cabinet members eo an, senator member ro kajjojo, ṃweo iṃōn irooj, kōrā rein wōj im rej jinen aelōñ kein āinwōt ke erro rej pād ippān wōnṃaanḷọk nejin ilo Nitijeḷā in ad. Barāinwōt ñan juon ankilaan im kautiej ñan First Lady eo. Ñan kōj wōj jaar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Ṃoktata ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan leḷọk aō naan in kile im kautiej Anij Jemād eo ilañ kōn oṇaak eo an. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan ilo etan Mayor eo an aelōñ in, koba eok wōj im lerooj ro im aolep armej in Mājro in. Ikōṇaan lewōj juon naan in karuwainene, naan in iọkiọkwe im eḷaptata naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep ri Ṃajeḷ ro renaaj ilọk ipeḷaakin Republic in im barāinwōt ijoko jet. Barāinwōt juon kile im kautiej ñan His Excellency President wōt ilo rainin jej kautiej ṃanit im men ko kunnin kōj ri aelōñ kein. Anij en kōjeraaṃṃan irooj ro ad āinwōt ke er rein rej kūki im dāpiji ṃanit kein ad. Bar juon alen ilo etan armej in Mājro in, ewōj bar juon naan in kōjeraaṃṃan kōj wōj kajjojo. Koṃṃool Mrs. Joban Katua kōn naan in karuwainene ko aṃ. Ekkar ñan iien in, jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ilo iien in, ikōṇaan kile Irooj Tony Robert jān Ṃōṃ in Irooj ñan an bōktok naan eo ñan kōj wōj ilo rainin jān Ṃōṃ in Irooj. Robert. Iọkwe kōmij aolep ro raar kobatok ilo jibboñōn in jān ajri jiljilimjuon ñan aḷap. Āinwōt ad wōj tulọk ilo jibboñōn in ilo an aiboojoj im eṃṃan, eñin jej maroñ kobatok ippān doon nejin. Kaṃṃoolol Jemād eo ilañ kōn ad wōj maroñ koba ippān doon rainin ilo an eṃṃan ad wōj mour im aenōṃṃan. Kile im kautiej irooj ro ad jiṃor jān Rālik im Ratak, ri-tōl ro ad ilo kien eo ad, President eo im Cabinet eo an, Speaker ro im ro uwaan Nitijeḷā eo, aolep ro uwaan public service eo, koba, aolep secretary ro, ri-tōl ro ad ilo kabuñ ko kajjojo, diplomatic corps eo, business community, community eo, ekoba ro rej bōktok jeraaṃṃan ikijjien men in aikuj ko ad jān laḷ ko ilikin aelōñ kein ad. Local government eo, aolep armej in aelōñ kein, ro ijin jibboñōn in kab ro rej roñjake ṃakūtkūt kein ipeḷaakin aelōñ kein rainin, ke jej kōṃṃane keememej rainin an ṃanit. 12 allōñ ko remootḷọk, rainin jaar barāinwōt kōṃṃan ejja wāween in wōt. Im ālikin bar 12 allōñ jān rainin jenaaj bar kōṃṃane ejja wāween in wōt. Im ej wāween in ṃaanḷọk. Ejiṃwe im jejjet bwe jen kautiej im kōmmejaje ṃanit kein ad bwe rej ad jolōt jān ro raar katōl aelōñ kein jān pedped im mour eo ejjeḷọk uwaer. Pedped ej ṃanit eo. Ilo kōnono in aō jibboñōn in, inaaj kajjioñ bwe ña in jab uñūr motto eo ṇe an rainin bwe ewōr ro renaaj kōmeḷeḷeiki ñan kōj im kōj jino roñjake aer kōmeḷeḷeiki jān ṃaan. Dein naan eo eḷap enaaj itok jān jeban eo an laḷ in ad. Ijo inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ in uwaak kūr eo ear ilọk ñan chairman eo an ṃweo iṃōn Irooj, Chairman Irooj Kobatak Roeak, eo ij barāinwōt kaṃṃoolole kōn an kar letok bwe ña in kajjioñ in uwaak kūr eo jān committee eo ej bōk eddo ṃakūtkūt eo an rainin. Ke jej keememej rainin an ṃanit ipeḷaakin aelōñ kein, en utiej būruod kōn ṃanit kein ad, bwe jen pedped in mour ko ad kein jān jinoin, jān jinoin. Jej jeraaṃṃan bwe jeḷak kar ḷeḷọk aelōñ kein ad, ekar baj wōr wōt ad ṃanit. Eḷaññe ij ba men in meḷeḷein bwe joñan ilo mour ṃanit ko ad, ak kien eo ad, jej kaṃṃoolol men kein bwe ñe jej ikūr ṃanit eo, jej lo wōt an apeḷḷọk ad mour. Jej lo wōt an dikḷọk ao eo in ṃanit ko ad, kōnke jet iien, jet iaan mour ko jān aelōñ ko ilikin reḷak deḷọñtok, reḷak deḷọñtok, rej itok im ukōt nemāme eo mour ko ad, jejeḷā ṇae, jejeḷā kaki āinwōt ad kar jeḷā ṇae doon ñan kwe wōt kwe, ña wōt ña, jen jeḷā kautiej doon ak kōj doon im āindein ṃaanḷọk. Ilo rainin ṃanit, eaorōk bwe jen rōjañ doon bwe jen bōki men ko rej deḷọñtok jān likin im mour kaki bwe rej ainikien rainin im rokoṇ kōn rainin ak jen kibwij wōt ṃanit eo ad. Kōmmejajaiki katakin ro nejid bwe ren jeḷā im en aer tuur in jerbal. Ibwiljin mour ko rekāāl ñan er kōjwōj im rej jelṃae jān iien ñan iien. Bwe men kein jen iioon ilo ad eṃṃakūt ṃaanḷọk jān juon tōre ñan bar juon. Ijoke jen eṃṃakūt ippān im men kein im eṃṃakūt kaki. Bōtaab jen dāpij wōt inelep eo im jej ṃanit eo, im ej ṃanit eo ad āliktata. Ilo etan chairman eo an council eo an Irooj, im Irooj kab Lerooj ro ie, kōm kōṇaan lewōj kōjeraaṃṃan eo eṃṃan tata ñan kien eo ad ilo an kar kōjenolọk wiik in bwe en an ṃanit ñan ad kautiej ṃanit ko ad. Barāinwōt ñan ro im rej bōk kuṇaer ilo jabdewōt ṃakūtkūt ko ñan kautiej rainin. Jeraaṃṃan ilo rainin an ṃanit, im jeraaṃṃan ñan aolep, im āinwōt iar bar ba kōn ḷọk jidik, jeraaṃṃan ñan aolep ro rej bōk kuṇaer ilo jibboñōn in, im kōṃṃan bwe in en lo koon in, development im eṃṃan, im āinwōt ad wōj lale ḷọk raelep rainin. Ij bar juon alen, ilo etan armej ro, irooj ro ami ilo iṃweir, koṃwōj ij bar koba ippān doon, im ilo juon jeraaṃṃan ḷapḷap ñan aolep ro rej bōk kuṇaer, im eḷaptata ro me rej bōk eddoin iien im rainin. Koṃ kanooj in eṃṃool tata. Tony Robert. Ñan wōt meḷeḷe, unin tōl ṇe an rainin ekar itok mālim eo ñan kōjerbale jān ṃweo iṃōn Irooj. Ilo iien in kiiō, ejja ṃōttan wōt kar float ko, kōrkōr ko raar bōk kuṇaer ilo rainin. Im ñe jemaroñ joḷọk jidik iien im reiartak, im leḷọk juon kabbokbok eḷḷaaj im kaṃṃoolol kōn aer kar bōk kuṇaer. Ilo raan eo ilju kōrkōr kein renaaj kōṃṃane iaikuj eo aer ak raar āinwōt float, ejja ṃōttan wōt kar ko raar ettōr ioon āne ṃōrā. Ekwe, iien in kiiō, eḷap ad utiej bwe president eo ad ilo aelōñ kein epād ijin ñan an bōktok naan eo eaorōk ñan kōjwōj ilo rainin. Im kajjitōk ippemi wōj aolep bwe kobatok im jen karuwainene tok His Excellency President J. Dino. Koṃṃool MC, ij kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin kōn mour in, kōn ājmour in, kōn Republic in an Marshall Islands. Kein karuo ikōṇaan kwaḷọk kile irooj rein ad reḷḷap rej pād ijin. Kaṃṃoolol kōn naan eo jān Irooj Robert eo ear bōktok naan eo ilo etan irooj ro ad. Barāinwōt kaṃṃoolol naan in karuwainene eo jān mayor eo kab councilwoman an Mājro ilo etan irooj ro kab armej in Mājro. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile ritōl ro ad ilo kabuñ, Reverend Jude Samson kab Father Rich, im ro jet rej pād ijin. Ritōl ro ad ilo kien, speaker ro ad ilo aelōñ kein, im minister kab senator ro kab department head ro, barāinwōt ñan irooj ro jet ad me raar bar kobatok ilo jibboñ in rainin ñan ad wōj kautiej im keememej ṃanit ko ad. Ikōṇaan leḷọk aō kile im congratulation ñan Miss Ut rein im aer kar candidate bwe ren pād ijin. Im ij kaṃṃoolol bwe eḷap aō jeraaṃṃan bwe ijab pād ilo selection committee eo, ijeḷā ke enaaj kar kanooj pen aō select wōn eo win aer eṇ bwe aolepen ledik rein im deọ im jejjet ilo nuknuk uniform kein aer. Barāinwōt ro otemjej raar bōk kuṇaer ilo juon ak ruo wāween, ikōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol koṃ wōj aolep. Barāinwōt ilo iien in ikōṇaan leḷọk aō naan in kōjeraaṃṃan Republic in an Marshall Islands. Kautiej ṃanit kein ad im āinwōt ad wōj jeḷā irooj ro ad rej represent ṃanit ro ad ilo level eo tata, ikōṇaan leḷọk aō kile er ilo iien in im kōjeraaṃṃan koṃ wōj aolep ro renaaj bōk kuṇaer ilo aolepen ṃakūtkūt ko an rainin. Ekwe ilo iien in ke inaaj kajjitōk ippān Minister an Internal Affairs, Minister Nathan Laura, bwe en jouj im deliver naan eo an kien ilo iien in. Koṃ kanooj eṃṃool. Kaṃṃoolol President eo ad ilo an kapit eō bwe in wōnṃaanḷọk wōt im kobaḷọk wōt ilo naan ko an kien eo ilo jibboñōn rainin. Ededeḷọk naan in kaṃṃoolol ko meñe āindein ij bar kobaḷọk wōt ilo jabdewōt wāween kautiej im kile juon raan eo ej juon jān raan ko ejjeḷọk. Kōnke ej jelōt men eo eaorōk tata im ej bwinnin armej in aelōñ kein ej ṃanit eo aer. Iban bōk eḷap iien an kōmeḷeḷeik kobatok in an jibboñōn rainin kab unin tōl in me ekar kọkuutok kōj wōj eo me ej Eden Wōṇe im Wōṇeṇe. Ikōṇaan wōt kwaḷọk naan eo an kien eo ilo an rōjañ im kaṃṃoolol im kautiej aolep ro otemjej rekar letok peier ñan loloodjake rainin eo me ej juon raan eo ekalikin peḷḷọk. Kaṃṃoolol aolep ro otemjej rekar loloodjake float kein ijin ṃaan, jikuuḷ ko, doulul ko wōj, im jabdewōt ro rekar letok peier. Ej juon kile eo ej jenolọk kōnke jerbal in ekar jab juon jerbal eo epidodo. Jej meḷeḷe ke ilo aolepen inne ṃaantak ñan ri-lọñiin rainin, elōñ ro rekar mepijraake jerbal in, ejjab ñan jabdewōt ak kōn aer ketak im kōṇaan kautiej rainin eo me ej raan eo an ṃanit eo ad eo me ej jolōt jān eo ri kōṃanṃan. Ikōṇaan kwaḷọk wōt jidik im kobaḷọk ippān President eo ilo naan in an kien eo im kwaḷọk ad wōj utiej ilo rainin. Kōnke ṃoktata eḷaññe jenaaj kalimjeke ṃanit in jej mour kake ej juon men in letok eo jān Anij Jemed ilañ. Elōñ naan ko ḷọk iṃaan im rejiṃwe ke jekar rujlọk ṃanit in ekar pād ijin kadede. Ṃanit ej juon naan eo edik ilo ad ba ak jej meḷeḷeiki im laḷ im depakpak ñan kōmeḷeḷeiki. Kōnke aolep men ko bwinnin ṃantin aelōñ kein rej pād ilowaan ṃanit. Elōñ iien jej roñjake jined ilo kōbo, pilkilin ṃaan ṃade ilo bwidej ko, kwōda ilem, im Im ebar lōñ naan ko me rej ilbubutok ilo wōt naan in ej ṃanit. Eḷap an utiej kōnke jej meḷeḷe ṃanit ej men eo ej kwaḷọk kadkadin, ak ej kwaḷọk kadkadin juon laḷ. Rainin ke jej ba kōj ri Ṃajeḷ, ejjab kōn jabdewōt, ak ruo wōt men, ej kōn ṃanit eo im kajin eo an erro me reban jepelḷọk ñan doon. Ilo kajin in ad ej mañ wōt ilaḷ in, ejjeḷọk bar juon kajin laḷ ej kōjerbal kein. Ak ej kōj eo armej in aelōñ kein im jenolọk ko kein. Ṃanit in ad ebar jenolọk im ej make wōt iaan ipeḷaakin laḷ in im ibwiljin laḷ ko jereḷḷap. Im ej utiej eo ad in rainin kōnke jemaroñ in bar juon alen kobatok im ilo kōn ḷōmṇak in bwe en iiō otemjej ej jenolọk juon raan ñan adwōj kōmāānānḷọk im kakajoorḷọk ṃanit in ad. Tōre in rainin jej pād im mour ie, ejjab juon tōre eo epidodo. Epen kōnke elōñ otemlōñ laḷ ko im iaad jeiṃ jereḷọk ippāer. Elōñ otemlōñ laḷ kein eḷapḷọk an kajoor maroñ ko aer, ekajoor peier. Im elōñ wāween remaroñ kar itok im ukokot elōñ iaan ṃanit kein āinwōt ad meḷeḷe. Rainin ewōr jet wāween ko rej waḷọk. Bōtab men eo ikōṇaan kwaḷọk, ejjeḷọk juon armej in laḷ ak jān juon jikin eo ej edouk men in. Eḷaññe enaaj ṃōjṇọḷọk ṃanit in ad, jeban bar kabōd juon. Ej kōj make, kōj ri Ṃajeḷ. Jota ej rainin, kōnke jej lo ke armej in aelōñ kein im kōj wōj ijin, jej lewōjtak ak jej bōk ijo kuṇaad. Eḷaptata ñan ajri jidik rein ñan ilju im jekḷaj. Bwe ej men eo ej dāpij kōj wōj ippān doon, ej ṃanit in ad. Elōñ laḷ rainin ko ipeḷaakin, ko repaake kōj, ko rettoḷọk jān kōj. Im meñe elōñ iaan laḷ kein rej pād wōt iṃaan bọtōl. Ak kabūroṃōjṃōj eo in elukkuun ṃōjṇọ otem ṃōjṇọ. Jolōt in aer eleḷọk jān Anij. Ej an kien eo kab ad wōj jiṃor eddo. Kien eo eban ba wōt bwe jen kōjparok ṃanit. Ak ej an aolep ri Ṃajeḷ kajjojo eddo. Eḷapḷọk an jikuuḷ ko eddo bwe ren jab katakin wōt kapeel ko jān laḷ ko likin. Ej juon men in aorōk, bōtab ej men eo iṃaantata, ej ṃanit eo aṃ ijo me kwōj jino jāne. Im jen peḷaakiṃ, innām kwōj kab maroñ ṃallikḷọk ñan kapeel ko ḷọk ilikin. Aolepen men kein rej aikuj jiṃor ippān doon. Eḷaññe kwōnaaj ṃadjake wōt ijin ilo peḷaak eo aṃ, innām ejjeḷọk wāween kwōnaaj kobaḷọk ippān community ko jet ipeḷaakin laḷ in. Āinwōt ke rainin eṃōj kadiktok laḷ in im ej juon world community. Ak ej juon laḷ eo eṃōj an kakobaik laḷ in bwe jen jiṃor ippān doon. Kaṃṃoolol jikuuḷ kab aolep ro otemjej rekar bōk kuṇaer. Im barāinwōt kile aolep aelōñ ko otemjej ipeḷaakin Ṃajeḷ in rainin. Meñe rejjab lolorjake ṃakūtkūt rot in rainin, ak jej meḷeḷe ke epād ilo bōro kab ilo kōḷmānḷọkjeṇ ke ej men eo ilōñ tata im ej men eo eaorōk tata, ej ṃanit eo aṃ. Ejjeḷọk kajjitōk, āinwōt ke jej kar ruj ḷọk, ej ṃōttan men in letok ko raorōk tata jān Jemed ilañ, ej ṃanit eo. Āliktata ikōṇaan kwaḷọk wōt aō errā im an kien eo errā ilo unin tōl eo an rainin, āinwōt ba ke iban kōmeḷeḷeiki bwe ededeḷọk kōmeḷeḷeiki. Ak ñan koba wōt im kautiej naan in ak unin tōl in an rainin. Eo me ej eden oṇe im oṇeṇe. Ilo jerbal in jaki āinwōt ilo kar kōnono kake, eḷaññe enaaj potak juon jaki, innām men eo kwōj wōjake, kwōj bōktok ed eo ñan ak maañ eo ñan jerbal kein. Im eḷaññe enaaj potak jaki in, ej wāween eo juon kwōmaroñ jerbal kein. Ej kōjerbal eden wōṇe eo, im ālikin kwōj wōṇe ṇe, ak kwōj wōṇe ke. Eḷaññe ekar tipdikḷọk juon jaki ilo an kar potak, im bwe en bobo, im bar erom āinwōt kajjikjik eo iṃaan, ejjeḷọk juon wāween kwōj kōṃṃane, ak kwōj wōṇe ke, ak kwōj wōṇe ṇe. Im men in ekar ilọk kōj ilo rainin, bwe bōlen ejjeḷọk kajjitōk ippād wōj kajjojo. Laḷ kein ad reddik ejaak jān bōk im ṇa bajjek. Im ṃanit kein ad ejaak ekkar ñan jekjek in aelōñ kein, āinwōt ke jet aelōñ jidik. Bwe en tōprak jerbal, jej aikuj bobo ippān doon, koba ippān doon, jutak ilikin doon, im jerbal ilo jerbal kein ñan kōtōprak juon jerbal emān. Rainin ilo aolep jerbal kein ad wōj im kōttōpar kein an jān eo, ej ṃōttan tōmak ko an kein. Wōdde jipel ak koba ippān doon ñan jerbal juon jerbal eo eddo. Eden wōṇe, wōṇe ṇe, ej ñan bōktok juon jaki eo im jepelḷọk, ak bwe en bobo im iiō im juon wōt, innām kwōj aikuj wōṇe ṇe. Āliktata ikōṇaan bar juon alen leḷọk naan in kautiej ñan rainin im kaṃṃoolol aolep ro otemjej, ro rej pād ijin kab ro kōn utaṃwe raar jab kobatok. Ikōṇaan lewōj naan eo jān kien eo kab president ñan kautiej rainin im lewōj naan in kōjeraaṃṃan. Im āliktata kautiej aolep ro rekar itok ilo rainin im special ak juon kaṃṃoolol eo ejenolọk eo me ej ṃōttan rainin. Kaṃṃoolol ro otemjej im rekar ruñū tok rainin. Ej juon utiej. Koṃṃool tata. Kaṃṃoolol His Excellency President Keza Ennot im Minister eo an Internal Affairs, Minister Neythen Lorak, kōn naan eo aerro ilo jibboñōn rainin. Ilo laajrak in program eo an kiiō jibboñ, enaaj kar kiiō field iien in ak ebar itok juon meḷeḷe bwe miss rein ren riiti meḷeḷein ut kein im rej title kaki. Im ijenaaj barāinwōt joḷọk aō bōd kōn an oktak program bwe ejja bar ṃōttan wōt rainin. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān ledik rein ñe repojak in naaj riiti tok meḷeḷein ut kein im raar kōpooji ñan iien in, im jenaaj kile ṃoktata Rita Christian High School, Miss Kino. Jouj im wōnṃaantak. Koṃṃool MC. Eṇ aō Wūlin Taḷak. Ña ij itok jān Rita Christian High School. Ña eo im iar present e Miss Kino, Miss Tono. Joor kajoor peran. Ej jutak kōn ut Kono. Ut Kono ej waḷọk jān wōjke Kono. Elōñ men ko wōjke in, wōjke Kono eḷap an jipañ kōj kaki. Āinwōt bōlōk ko bōlōkōn jej kōjerbali ñan uno. Āinwōt uno kaṇ kinej im metak, uno kaṇ būroṃōj, uno kaṇ ajri ñe rej wōtlak, im uno kaṇ nañinmej ko reḷap āinwōt cancer im bar men ko jet. Im barāinwōt ra ko, ra ko raan ut in, jemaroñ kōjerbal ñan kōṃṃan ri ut im kōṃṃan allōñ in men in mour āinwōt pako, ek, bao im bar men in mour ko jet. Jiṃwit in ej kein wūtwūt.